üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele. Juuni, kas võib varasemalt on juuni alguses, kui Pakoli mõnatan valmine, aga nii on kirjutatud. Järgmise aasta liidinga lokati 30 km kõikusele maastuti jooksule. Leietas nende jooksude kohta me tean, et Sport Travel on viimase ka. Võistlund number 37. Vahastab. Kolmanda vahetuse liige tuleb. Maratonarutus number 84. On järjekordsele liigele mina. Raud, kus sa nüüd jälle näed? Uuest liikest. Palju, sa võid joosta. Järjekordsele ringile. Võitluse sõna siis nii Aivolikseri kui ka Haatsalu neuroloogilise reabilitatsioonikeskuse toetuseks, et teile veel kord kõigile ka selgistantsi taasarajatele suur. No isiklik, tuli! Et olete tänasel teemal nii